Klappe. Thank you, Walter. Uthi ufuna uba ntsotsi, uzafela erawundini. Uthi ufuna uba ntsotsi, uzafela erawundini. Uthi ufuna uba ntsotsi, uzafela erawundini. Ya, uzafela erawundini. Uthi ufuna uba ntsotsi, ndithi fire fire, cima umlilo awunaluzi. Uthi usisikhulu zangamboni ethenga isikhuzi. Uthi uyadubula iphi ufuna amabali. Mali yeprotoza umjita ubhizi ubheja umbali. Nazi intshaba eshop papapa hayi clutch. Umjita uqhuba umsuku bonke ngoba utshaya intashi. Uthi ufuna uba ntsotsi, uzafela erawundini. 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 Mamo uthi ufuna ngitsotsi uzafele rounding, shooter une-pistol ne-AK enza icleaning, ungavane light ngoba zezimpimpi. Uthi make sure ucima ifone orhata babhizi, make sure itool yakho inembotyi ezi-16. Juda uhlele ekoneni kodwa kanalozi awunantongo aloqala wena ufani nombeleko. Umjita ngusathane xa ehle nojambo, zizambotha abantu bendizitshaya igizo, qhuma ubusuku bonke sibuye nemiqino. Uyakhala umfundisi uthi sinezono, mabaseke ngoba thina sisizikhokho. Kusekukusapha uzaplasa intloko, ingujola uqengeba umphangomo, ubudiba uhleli nodlomo. Uthi ufuna uba ntsotsi, uzafela erawundini. Uthi ufuna uba ntsotsi, uzafela erawundini. Uthi ufuna uba ntsotsi, uzafela erawundini. Ya, uzafela erawundini. Uzafele round. Uthi ufuma ntsotsi, uzafele round. Uthi ufuma ntsotsi, uzafele round. Yeah, itsotsini, fire fire fire. Fire fire.